Dus si MEP ku AVP ta grita ku no, nos ta bai entrega autonomia, bo ta pura pa placa, bai cobra MEP ku AVP e 32.426 florin ku nan a cobra costa un y cada Arubiano den gastonan di interes mas halto. Dus esey ta mi, anto mi ta wak, ok, nos, mi ta tende hopi argumento cu di autonomia y mi ta kere un bon analogia ta pa pensa di autonomia di pais Aruba ta e poder di stuur, ok? Dus pa bo transita rond, bo mester di un auto, bo mester di un rijbewijs y bo ta spera cu bo ta sigui e ley na bo pais. E RAft no ta kita bo rijbewijs e no ta kita bo auto. Loke ta hasi ta pone un chip riba auto cu ta por se kiko bo kier, ta por ta conduro bo primi riba e pedal, bo no ta pasa 100 km pa ora. Dus ainda bo por transita bay unda cu bo kier, ainda bo ta liber pa core y move. Dus e bendemento di ban bisa esaki ta bo sa cu ta algo teribel pa nos pais, ta un mentira. E un bes mi wak partidonan tradicional ta bisa, "No, nos tin cu bay bringa Hulanda." Esey ta e prome triki den politica. Bo ta crea un enemigo exterior, pa e pueblo ta enfoca riba enemigo exterior y nan no ta wak loke abo mes ta haciendo. Y kico gobierno Wever Croes ta haciendo? Hisando su gastonan 112 miyon florin mas. Awor aki cu nos ta bay trata presupuesto 2024, lo bo a pensa cu nan ta mantene nan gastonan na mesun nivel, mirando e necesidad den nos pueblo, pero no, nan no tin gevoel mas. Nan ta hisando nan gastonan pa 110 miyon florin, goederendiensten, gastonan di personal, tur ta subi. Dus, e RAft mes, dus nan ta pidiendo kico nos ta perde. Dus laga mi splica rapidamente kico e normanan di RAft ta. RAft ta, bisto cu, por ehempel, mientras bo debe ta riba 40%, bo mester produci un surplus di 1%. Lo bo spera cu cualkier gobierno responsabel cu placa lo haci esey toch, pero esey nos no tin e beneficio di na Aruba. E ta impone cu pa 50, pa 2040 bo mester yega baha bo debe te cu 50% debt to GDP. Awor aki nos ta rond di entre 80 y 90%. Anto, esey bo por bisa, ok, por ta esey ta mucho ambicioso, kico mas ta bisa? Dus, y ta gewoon crea norma cu, por ehempel, gasto di personal no por pasa 10% di GDP. O pa AVP cu MEP, esey ta un problema, pasobra especialmente MEP, di 2001 pa 2009, nan a gana eleccion, ta yena sector publico cu ambtenaar. Hey, mi tin un trabou pa bo, vota pa nos, nos ta fix bo cu trabou. Dus si e RAft, gobierno ta porta si ta hel, un ta porta si ta berde, nan no por hasi e cos mas. Dus claro cu nan ta contra, ta asina nan ta gana eleccion, ta asina nan ta engaña pueblo y ta asina nos a caba den buraco financiero cu nos ta. Y e RAft no ta pa semper, e RAft bo por sali for dje. Bo pasa 3 aña di presupuesto consecutivo cu ta cumpli cu tur normanan, esey ta un condicion. E otro condicion ta bo debe mester bou 50% pa 2040 y mester ancra den nos constitucion, algo cu AVP mes a sigui pusha dia nos a trata e ley di ombudsman, nan kier bin cu begrotingskamer. Dus nos mester ancra den nos constitucion cu e normanan cu ta sigui, por ehempel, si bo ta desvia di normanan, dos tercera parte di parlamento. Dus tanto oposicion y coalicion mester aproba. Dus mi ta wardando pa un hende bin cu argumento ariba e normanan. Mi ta wardando pa argumento, un hende bin cu argumento sensato ariba kico nos ta perde si nos pasa e RAft.